kogu selle tohutu kultuuripärandi hulgas, mis armastatud klassikust meile jäänud on, on üks eriti tsiteeritud statement või mõtelus, nimelt see sama kuulus lausung, et tee tööd, küll siis tuleb ka armastus. Ja sellele tavaliselt järgneb kurblik resignatsioon, et kuidas vana Andres vihtus küll palehegis eluaeg tööd teha, aga armastust näe ei olnud kuskilt tulemas. Ja seda on ka nupumehed läbi aegade alati püüdnud ka tõlgendada erinevalt. Noh, pakun välja oma versiooni sellest, et mis oleks, kui auväärne klassik ähk pidas silmas hoopis tükkis enesearmastust enne kõike. Seda, mis meil üheselt seondub inimese eneseväärikusega ja mis tegelikult on ühe normaalselt toimiva ühiskonna fundament. See, millelt kasvab välja üleüldine inimväärikus. Sest öeldud on, et inimene, kes ei pea lugu ise endast ja ei suuda ennast armastada, sellelt ei ole loota neid tundeid ka oma ligimese suhtes. Ja sestab see sama mõtteke, et ühiskond, kus mille liikmetelt või suuremalt osalt või siis kriitiliselt massilt on võetud võimalus inimväärseks eluks, nende eneseväärikus on pärsitud, siis ei pea olema eriti tark, et saada aru, et sellisel ühiskonnal ei ole pikka pidu. Me ei tahaks võib-olla pikka pidu, aga me tahaksime pikalt eksisteerida ühiskonnana. Meie lootused on ikkagi järjepidevusel, nii et see on üks minu poolne selline üldistuse tasemel mõttekoht.